lele, hay lele, de hay lele, hay lele, hay lele, de hay lele, hay lele, hay lele, de hay lele, hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Ti kama kot ra ama, ti çika çi wazena, weşîye be sonîya de hay lele. Ti kama kot ra ama, ti çika çi wazena, çitur xo nas nêkena de hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Eslê xo înkar meke, zonê xo vîra meke, ra xo ra şaş mebe de hay lele. Eslê xo înkar meke, zonê xo vîra meke, ra xo ra şaş mebe de hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Çi bîyo çi nêbîyo, ma ra raver zaf çi bîyo, Heqî ra dûrî nêbîyo de hay lele. Çi bîyo çi nêbîyo, ma ra raver zaf çi bîyo, Heqî ra dûrî nêbîyo de hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, hay lele. Ti kama kot ra ama, ti çika çi wazena, çitur xo nas nêkena de hay lele. Ti kama kot ra ama, ti çika çi wazena, çitur xo nas nêkena de hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, hay lele. Hay lele, hay lele, de hay lele, rawze xo ser, de hay lele, xo roşane, de hay lele, hay lele. Tayn embazî estê mi rê pers kenê, vanê ti yê çi rê dimlî kenê? Keso to fam nêkeno. O fam nêkenê birayê mi. Ez dimlî ya. Pê mi dimlî yo. Kalkê mi, pîrkê mi, ma pêro dimlî yê. Ma estê. Ê estî bî. O ewro qandê xo nê embaz embaza rê na kilam. Ju merdim esto kar keno, ju merdim esto zur keno. Mi paweno, çi paweno, la xêrê mi mi rê nîyo. Bi mina nêbeno, bi derd û kulana ray şino. Diyar diyar ci geyrena, xo derd û kulana dewnena, xo vîr kena, xo newnena, xo tewnena, raya kena. Hezar di serrî ravêrê, la bimre qandê Dimlîya, la bimre qandê merdima, la bimre qandê dayika. Serrî ravêrê, mi ser ra qeç kema mi pey bêrê. Dimlîyê xo zanê, xalza yaxenê nê, cemdênê nê, tersenê nê, vindenê nê, mojnenê nê, remnenê nê, şaş benê nê, ray şinê welata nezdîyê. Ez esta vengê Dimlîyana embaz. Ti mewnî mi la ray bigî ya ray biwaz. Bê, na dêrî qandê to ya qandê Dimlî. Şo goştere bike embazarê meqehrî. Ez esta vengê Dimlîyana embaz. Ti mewnî mi la ray bigî ya ray biwaz. Bê, na dêrî qandê to ya qandê Dimlî. Şo goştere bike embazarê meqehrî. Embazarê meqehrî. Embazarê meqehrî. Ma dêranê xo, eşqanê xo, estanikanê xo ma pêro Dimlîya vanê. Dimlîya qisey kenê, Dimlîya huwenê, Dimlîya bermenê, Dimlîya qehrenê. Dimlîya qisey kenê ma. Ez embazê bizanê, ez bê mane ya la destê çek de werza finê la cêr û cora bewnîya. Ka kotî da ê kotî dê welat cîyano embaza. Delal cî dûra mi ra xezal dekewta adira. Wa nêsilasnê mi bêkar û bêgurwe ba. Wa vajê mi pey ra bo vajê çek de adira. La musnenê nê musena ke qandê erd û ezmana. Dêrê Dimlîya, ziwanê Dimlîya qisey kena. Dekewna adira mi bancê bêrê embazênê hal nêzanê bêrê nêzî bêrê tîya ra bewnîyê. Kilam kilama dewsnena la fam kenê nê fam kenê. Welatê Dimlîya, welat û aşq û zeryanê. Ez esta vengê Dimlîyana embaz. Ti mewnî mi la ray bigî ya ray biwaz. Bê, na dêrî qandê to ya qandê Dimlî. Şo goştere bike embazarê meqehrî. Ez esta vengê Dimlîyana embaz. Ti mewnî mi la ray bigî ya ray biwaz. Bê, na dêrî qandê to ya qandê Dimlî. Şo goştere bike embazarê meqehrî. Embazarê meqehrî. Embazarê meqehrî. Wa mi ra bo se vaja. Heya merdimê pêro nêmrê do ziwano Dimlî jî nêmro. Çend serrî yo, çend hezar serrî yo no ziwana qisa beno. Estanikî vajênê, dêrê cenênê, veyvê bermenê, govendê tepşênê. Çend serrî yo, çend hezar serrî yo. Nika mi rê mevajê. Nika mi rê mevajê keso şima fam nêkeno. Mi rê mevajê şima çinî yê. Keso şima fam nêkeno. Ma estê. Ê estîbî. Ma. Alo. E dayê, se kena? Konsert giroto. Willa vengê to weş nîno ha dayê. Tîya mewnena xo akena. Bewnî xo dayê ka mi bewnî. Trajik durum var. Böyle bir halk var, böyle bir dil var. Ama bu halk kendini ifade edemiyor. Ve yok olmaya mahkum bir dil var şu an. Ve bu halkla ilgili bir soru işareti var. Bunlar kimdir? Ya işte biz de Allah'ın kuluyuz. Yani şurada yaşayan insanlarız. Bu dili konuşuyoruz. Ama biz bloke edildik. Politik alanda kendimizi ifade edemedik. Biz böyle bir toplumuz. Bizim dil haklarımız var. Bunları savunabilmemizin yolları kapatıldı. Bir hikaye anlatmıştı. Bu dava arkadaşı Elazığlı, galiba Palulu, Fethi Nemlioğlu diye bir arkadaşı yargılanırlar 12 Eylül'de. Fethi Nemlioğlu idamla yargılanır. Babası da duruşma salonundadır. Söz alır, hakim bey der, hakim bey. Benim babam Şeyh Said hadisesinde idamla yargılandı, Kürtçü olduğu için. Evet. Oğlum şimdi Kenan Evren mahkemelerinde yargılanıyor. Türkçü. Türkçü olduğu için. Naci Memiş geçen hafta programda anlattı, evet. Biz ne Kürdüz, ne Türküz, biz Zazayız esasında. Zaza'nın problemi bu. Ne Türk, ne Kürt ama kendisi de olamıyor. Bir cenaze